que vieron todo lo que tengo, estaban como muy descomunicado y de prolijo. Tengo este flow tranquilo, te matado mijo. No me diga que eso no estoy, porque papá, con todo estoy. Le voy a mandar todo lo que quiero para decirle que no estoy como Toy Story, pero tengo una historia, hijo de puta, vas a ver que tu novia me ve la historia. Le digo que no puede más porque sabe que no me lo olvido, me queda no me morí. Yo no me morí, tampoco recibí, tampoco le dije a la gente que quiero guita. Bien, me fui caminando para otro lado, pero no me importaba que todavía estoy on.